Anai yơh dêh, mơi hơnai rơngui. Rai čŏng sai kơ bruă ăt tơlơi bơni ƀơ̆ng, hiư̆m pă kiăng đĭ kyar kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn lu ayŏng pô dih, ayŏng khua kâo dih, čŏt ao video ñu dih. Anai dơ̆ng lu, đa dŏ kra dih, đa dŏ anai kơ hling ia anai ayŏng adơi ah. Hmâo hrơi anai, hmâo hrơi anai mơ̆n, hmâo tông ayŏng adơi kơ mơi anai. Tăm brơi tăm dih lu gun bruă ayŏng adơi ah. Anai tăm brơi đeh kuñ anai, găn anai. Ñu dŏ kra mai mơ̆n anai. Kra mai mơ̆n biă yang min. Ñu kra mai mơ̆n biă yang min. Lăp lu, lăp lu či, lăp čuă. Mă mă săn dih, ăt săn mă min anai. Ih, mă mă săn dih anai. Ñu dŏ lăm anŭn ñu dih. Kâo đe lăm dŏ kâo jua, kâo chuyển thế nhớ, kâo chuyển sang thế nhớ jua anŭn kơ. Lôi kâo kơ. Anai ayŏng adơi, mơi dŏ pơ Thái anai, anai, ñu yua anai, Pepsi Thái Lan, anai mơsĕ anai, mrô ñu anai. Ih lăng anai. Anai, anai dah Việt Nam anai, anai, tưh pă. Dah Việt Nam pă. 30 hă? Việt Nam hă? Tlâo, tơm anai, tlâo tơm anai. Plus păn anai. Anai 40 lah anai. 40, ƀun ƀai 28. 28.000. Ê, mơ̆, plus păn kơ em, thêm mơ̆ tơ. Thêm mơ̆ tơ. Anai, anai, 40 lah anai. 40 anai. Anai, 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 ñu yua anai 40 baht anai. Yua anai tring ah, anai, anai, Pepsi anai. Việt Prong anai. Mơ̆ prăk Việt Nam dŏm jing anai ƀai. 7.000. Yă, 8.000. 7.000. Anai, 7.000 anai. 40 baht lĕ dŏm jing. 7 4 28.000. Ƀu Việt Nam dŏm 15, 20. Giá cao lắm rồi. Giá cao lắm rồi. Giá cao lắm. Anai, sao, sao, sao. Kơ Mi lĕ drơi mơ̆ anai lĕ. Ih, lăng ih sang drao 2.000 đô, 3.000 đô kơ yơh. Anŭn anai mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang anai, ih ƀuh lah. 60.000. Ayŏng adơi mơi dŏ. Ƀu đôi anai mơi, ƀuh. Mă bruă tleh mơ̆. Yua anai kơ tloh brơi Pepsi anai. Sang anŏ anai lĕ jing ayŏng anai. Prăk mơi lĕ mơi adơi, 1.000, prăk lĕ, prăk tơ ih 700.000, prăk mơi 1.000 baht đôč. Ih 700.000. Yua lĕ ôh. Prăk Mi tal dua anai hŏ. Mi tal sa Amrik dih. Anai wa ñu khua prăk anai, anai khua deh anai, anai khua YouTube anai, YouTube Mega anai, YouTube anai. Kâo khua blog anai, kâo ai bua. Yua ñu, ñu ih dơ̆ng dơ̆ng. Kơ đe mơtô, kơ đe kâo hui min pơdjai kâo. Pơdjai kâo krăng kâo. Pơdjai, pơdjai. Wa ñu mă săn. Khua, anai khua, anai khua Mega. Anai, ayŏng adơi, mơi dŏ, hmâo lĕ bưp ayŏng adơi mơi hmâo hrơi mơnit mông, rai ngui pơ anai lĕ, đe mơñum ia. Mơi tlao mơi dŏ tị nạn anai yơh. Ta tơ dŏ Việt Nam anai hmâo mơ̆ Việt Nam ñu iâu ñu iâu anai, anai tập hợp ñu iâu anai. Ñu mă yơh. Tuyên truyền ñu lĕ. Tuyên truyền ñu lĕ. Ñu tui ih anai, anai, mơi pơ xã, huyện anai. Ñu ta anai, mơ̆ng dua hrơi, tlâo hrơi anai. Alah. Mơ̆ng dŏ đa Việt Nam tơ ñu lĕ dŏ tơ anai mă mơ̆ng thông tin kơ sau ê ñu lĕ. Anŭn čong phă tơ ñu ñu lĕ. Ƀơi lăng ñu yăm mih kăn thâo mơ̆ ñu. Lah. Yơh, ñu wăt čong phă ñu lĕ. Arăng ngă yăm mih, arăng năm anŭn arăng tê. Ñu pô kơ mơnăk lĕ. Anai, hmâo anŏ răm anŭn mơ̆n anai. Ih quay sai tơ ngă răm anŭn sơkĕ tơ mơ̆n ngă anai. Ê, lŏ yơh ta. Arăng bŏk, lŏ arăng yap. Lah. Sĭ mă lĕ iâu tê. Hă? Tơ anai sĭ mă, lŏ mă jina tơ anai. Mă čuah. Čuah. Jrai pia mă čuah yơh. Yơh. Sĭ mă čuah, mơ̆ng blang tơ đê si. Ƀu đa, mă tơlơi Yuan, tơlơi Yuan, tơlơi Jrai, mă tơgŭ. Ê, tơlơi Yuan anŭn. Lĕ čăk ê lu wa ñu. Tơlơi Yuan anŭn jing, ča đa. Anai mơ̆ tŏ mơnă. Čuah, tơlơi Jrai kơ yua kơ čuah, bĕ, mơ̆ng lăk bĕ tê mă tơgŭ. Lŏ tơlơi Yuan bĕ. Ča tơgŭ. Ƀu đi lu. Mă kâo mơdrah iâu kâo ai bua. Tui. Blă, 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 mă kâo mơ̆ yua ƀiă, tơ Basol, mă kling. Ta kâo ngă kâo mă mă ê. Mơ̆. Ta kâo ngă. Kâo mă kâo lĕ, kâo khua thŭn kâo, anŭn dŏ khua kâo mă wăn ƀuôn, ƀuôn. Jrai ƀuôn lĕ. Yua, tê, Việt Nam tê. Anŭn, anŭn, wa mă wăn lĕ kơ kâo, sĭ ngă anai. Anŭn tâo lĕ mơduôn, kơ mă lĕ ih dam. Anŭn tâo, tâo mă lŏm tâo ih dai kâo lĕ. Kâo hriăm đại học mơ̆, ƀơi ñu anŭn hriăm 12 kơ jih lĕ. Kâo mơtâo yua mă. Yua ƀơi čan. Yua prăk anai, prăk anai Thái Lan anai. Yua mơ̆, ta jing bê, jing lĕ mơ̆ ƀing khăp. Čar Kur jing. Lŏ dong, lŏ dong, blŏ, blŏ ih lăm mă dong, mă čơkĕ dong. Lŏ čơkĕ dong mă. Ơ, yơh Ơi Adai đa phơt khăng ñu laĭ. Mơ̆. Laĭ čăk Ơi Adai, Ơi Adai, čuê nao bơni phơt bĕ, bĕ. Čăn lĕ kơ. Jing kơ kŏ blŏ dih. Ñu wăl lĕ lah. Ñu wăl lĕ. Ñu čang ƀĭ mai kơ tơdơi. Ñu dŏ tơ anai nao čang jing đa phơt Ơi Adai mơ̆n. Nao kuah kŏ ñu lĕ. Dih kuih kŏ lĕ ñu dih. Kuah lĕ dih. Ayŏng adơi, hơdră plơi ayŏng adơi ƀôn sang ta anai. Hrơi anai lĕ mơi rai črông sai kơ bruă hăng tơlơi gum gôp met wa ayŏng adơi. Anai ƀu hmâo hơget ôh, mơi dŏ kơnăp anai kơnơ̆ng ayŏng amĭ anai hmâo čuh lŏm ayŏng adơi mă, ayŏng adơi anai mơ̆n. Sang anai lĕ sang anŏ ayŏng khua kâo anai. Ñu mơ̆ng anih, kơ tơlơi kơ ƀôn Huang. Ƀôn Huang ƀă anai, ƀôn Huang ƀu čang ôh ñu, kiăng đuaĭ hĭ anai dŏ pơ anai Dak Lak ñu lĕ ñu anai. Pô anai lĕ, anai anai, Phú Quốc, rup anai, anai. Anai anai, Thur anai. Anai anai, Phú Yên. Dih. Lĕ anai kơ Thur, ren, ŏng Thur ƀơ̆ ŏng. Kơ čai kâo giới thiệu lŏ yơh. Anai, Thur anai ka mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi hŏ. Ƀing ka plơi anai. Thur. Ƀing plơi anai. Anai, ta. Dih anai, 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 đe Phur hă đe kơ anai. Mơ̆, đe Phur. Đe Drak. Đe Drak. Campuchia. Hă. Ñu đe Drak ñu mă anai, mă anai. Mă. Ih Thanh. Ih Thanh anŭn ñu anŭn mơnă ñu dua. Ih Thanh Ih Ban, mă ñu mă Bua. Mă dŏ, dŏ. Ih Bua. Sĭt tơmơ̆ ai. Ih Bua. Tơmơ̆ ai, Ih Bua, anai mă Bua. Mă, Ih Bua mjing kơ mă Bua. Mă Bua mjing kơ Ih Bua. Anai mơ̆ kơ mă kơ mă Sôl, ƀôn Tha, ƀôn Drak. Đŭng kơ đe thâo đe ih. Ih Bua lĕ, Ih Bua lĕ mă Bua. Ñu yua ñu lu đe kơ mă. Ai iâu pô. Yua thâo lĕ pô, mơ̆ Ih Bua kơ mčeh kơ ai mă Bua, mă Bua kơ mơ̆ Ih Bua. Ih Bua. Kơ lu mă Ih Bua, mơ̆ kơ mă anai, kơ mă anai, si kơ mă anai, kơ mă. Kơ mă anai lu si lŏ. Lu kơ mă lah. Snăn lah, ayŏng adơi, ayŏng amai adơi. Ñu mơ̆ ai lŏ, ai lĕ kơ mơ̆ mă, mă lĕ kơ mơ̆ ană. Nah. Ñu jing prŏng lah. Ñu jing prŏng lŏ, ñu jing ai lŏ, ñu jing ñu kiăng kơ mă ñu lŏ, ñu lŏ kiăng kơ mă ñu lŏ. Sin, ƀu, lŏ ƀu. Anai lĕ, anai, Ih Bua, Ih Bua. Lĕ kơ kuat, pơčah klon, pơčah. Anai dŏ tơ jing jang, mă tơm ñak tơm ñak. Arăng hăk kuai lah, đuaĭ ñak mă, anŭn kơ djai nŏk ñak mă. Arăng ñăp mă. Quyền arăng lĕ. Mơi kơ kâo čơgư̆ anŭn kăn dih anŭn. Bơni mơ̆ kơ gơ̆, čang kâo mơ̆ tơgŭ mơ̆ ih mĭn. Bơni kâo tơgŭ mơ̆ ih mĭn. Kơ čang ngă ñu kơ, kơ lĕ kơ ngă lu jai kơ. Čang. Kơ blŭ đi mơ̆ hê. Arăng, arăng, arăng. Sĭt lŏm mơ̆ anŭn. Ngă lah, tăng kơ tăng lĕ. Kâo ngă ñu dih mơ̆ dŏ ñu bơli, ñu bơbơr điện thoại dih hŏ ia. Ơi, ngă mă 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 kriêp mă blŭ. Lăp liăp anai kơ đing ƀĭ, kơ laĭ lĕ ƀĭ lâo, laĭ thiên đai, tu, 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 laĭ ai dua, brơi thai blŭ đa. Ôi, anŭn kơ. Kơ tlao lă ñi. Kơ rai kơ ti an, kơ năm suai kơ tlao kơ ñu, ñu lă dŭm dŏ tŏ kơ ngă, tŏ kơ leh ñu nă, kơ gơ̆ mơ̆ kơ ti gơ̆. Thai ăn, thai ăn lương tao thai. Đô mă brai dih. A, bơ thai. Mơ̆ng kă wơ̆t lĕ mơ̆ng dŏ run lah. Kă wơ̆t lĕ. Năng thai ñu gọi. Mơ̆ lah mơ̆. Tơ em gọi mơ̆ mơ̆. Điện thoại ñu gọi pik mơ̆ anai. Điện thoại. Năng em ding kơ dih. Năng ai krăp. Khuy tŏ, khuy tŏ, khuy tŏ, khuy tŏ, khuy tŏ. Klei mă mơ̆ kơ dŏ sang khuy kơ gah ai mă. Ngă wơ̆t lâo, em gọi mơ̆. Khăm anai ta, mă ča sa ča ñu năm prim năm. Hă? Ih năng đơi kơ quay đi. Quay, quay, bơi thoải mái, tự do anai. Ta ñu blŭ plan plan lắm anai. Đúng rồi. Tăng họ dùng họ ai đó. Luă đe em lah. Quạt nước cháo lô. Lă tŭt anŭn kơ wĕ, lă tŭt anŭn. Lăm ñu lă tŭt, kâo lăm lăm anai lah, kâo soạn anai lah. Lăm ñu lă tŭt. Hăm dih ƀăng phă khu ƀăng jai ta dih. Lăm lơ lăm thâo. Ngă čang kuah ta dih. Anai pô ñu anai, ñu dua anai anai. Črâo yôm mai hô. Anai dua kơ ñu kơ ta. Ñu ngơi ñu. Ñu Ƀơi lŏn anai, ƀu thâo mơ̆ ah, ƀu thâo. Tơdah blơi keo mơ̆ lah, keo anŭn anŭn kơkuh anŭn, đĭ tơ̆t hŏ. Tơdah blơi keo anŭn tơ̆t pĭ pĭ anŭn. Dah blơi dah kâo dah, blơi dŏ anŭn pia anŭn thâo blŭ lĕ Thái blŭ, anai čim anŭn. Anai čim ia. Anai kâo thâo blŭ lĕ Thái. Ri lâo thâo blŭ lĕ Thái. Kâo ƀuh anŭn kâo Facebook anŭn kâo kết bạn mơ̆, čang blŭ wĭt, čang sĭ mă, sĭ đơ̆m blŭ čim. Anŭn ƀơi lĕ anŭn păt čĕp pô. Lĕ wĕ tuang lĕ Thái. Dah sơnŭn lĕ dah blŭ lĕ anŭn. Hă? Dŏ lĕ dŏ anŭn čim anai. Čang ih ƀu thu, ƀu tin ƀu čang pia. Anai ƀơi lĕ mơ̆ čô anai čang ih blơi dŏ thep anŭn. Anai yơh. Ih ta wĭt kơ mă ih. Lĕ mă thep ih gưt tĭng ih thu. Tơm yơh. Anai blơi anai kâo blơi kâo mă, kâo mă mơ̆n anai blơi mă, mă anai anai thu. Mă, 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 mă. Blơi mă, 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 mă. Blơi mă, pre tơbai, pre tơbai kâo ngă, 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 wer, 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 ngă. Ngă, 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 Kâo lĕ, hai lu, hai lu, lu, bảo vệ được thiên nhiên rồi đó. Đi chắc có gì là dọc, nên lui cái dọc như thế. Tŭ kă jao tuah. Hă? Dih, dih. Dih. Kâo ƀu čơkơi pla pơngia anai ñu lah ñu wah, anai ñu ngă čim, ñu mă čim lah. Yơh, ñu phung mă čim anai, ñu čim mă, phung mă čim anai. Ñu sang tŭ anai, anai, tŭ ñu lah, kâo sang ñu anai lah. Kâo pla keo lah. Kâo pla keo anai. Kâo anai čơkơi ñu mă čim lah. Hă? Kâo ñu mă čim. Ñu mă čim anai. Lĕ kâo ñu, kâo ñu čim mă kâo ñu. Mă kâo ñu dong anai. Kâo ñu mă kâo ñu, phung ñu brơi mă. Phung ñu, ñu lui tơlơi ƀu hơdip, ƀu. Dŏ ñu kă jao tŭ, tŭ kă. Dah hlâo mơ̆, kâo mă čim mă jao čô. Ñu mă čim ƀu phung mă anai. Ƀu phung mă anai ƀu hơ̆n. Dah nao, dah nao jao čô. Čim ƀu hơ̆n, dah wah đa, čim wah đa. Đa ñu hñong, ñu dŭm hñong, hñong ču anŭn hŏ. Đang lĕ dih, đang dih có thể nao dih. Đang kâo thâo dŭm ƀu kâo lĕ dih. Kâo ƀu sang dih ta. Brơi mĭ đin kơ nhắn tin ñu, ñu dih. Mĭ đin kơ dih. Chắc mơ̆n. Thâo mơ̆ mĭ đin dih. Mơ̆ ră anai. Thâo anai. Thâo prăk, prăk, mơ̆ ră, prăk. Anai, ră sa ih lĕ, lŏ thâo lŏ dih, mĭ đin mĭ. Lĕ. Anai, thâo anai. Anai, 12 mơnit. Yang kơ đut anai dra ñu anai tơnăn lăp, mơ̆ či. Yang. Ñu tăp anai, mơ̆ ñu dra anai, anai, dra anai, anai, thâo kơ sĭ. Thâo. Kơ anai, anai, kơ ƀuh, kơ thâo. Ƀuh, kơ anai, anai. Tơña, tơña, tơña hă? Blok mơ̆ dang, rŭm, rŭm, kăp čung. Tơña lah. Jing tăm tŭm. Ƀuh mă anai hă? Tơña lah. Ñu tŭm lah. Ih dơ̆ng ƀuh blok. Ih rŭm thê lah. Ih dơ̆ng kơ ti čik, ih bla lah. Kâo lui hê, ih rŭm. Ƀuh mơ̆ dua tlâo bên sân kơ hă? Ih tŭm rŭm, anŭn. Yên yên kơ anai. Yên yên yên. Anai kâo tơña tơ̆ kâo tơ̆ anai, ană ƀôn sang đăt lăng anai. Mang anai ƀuh yơh, ñu anai, ră lĕ čơ ƀôn sang lĕ čơ. Ñu tru cách mạng ai đi anai ƀuh yơh. Ƀôn sang cách mạng ƀuh yơh. Cách mạng. Cách mạng. Cách mạng. Lŏ tui tui mơ̆. Ñu, ñu tŭm rŭm thê lĕ. Tŭm rŭm thê, kâo tŭm rŭm dua tlâo. Sa pŏk tơl kâo tŭm ƀai ñu. Sa pŏk tơl lah. Ñu tŭm rŭm thê mơ̆ rŭm ñu. Mă rup anai ñu nao Singapore anai kơ? Singapore kơ? Malai. Malai hă? Malai, Thái Lan ñu hrơi mơ̆n. Thái Lan ñu hrơi mơ̆n. Thái Lan ta ƀuh ñu čŏk Thái Lan anai. Singapore ƀuh ñu čŏk. Singapore. Malai. Mơ̆, mơ̆, mơ̆. Malai ñu nao mơ̆ Singapore ñu nao. Thái Lan ñu hrơi mơ̆n. Thái Lan ñu hrơi mơ̆n lah. Čar tŭ, čar. Kơ anai ñu dua, ƀu phải ƀuh mơ̆ mơ̆ ñu mă Thái Lan anai. Ñu dua. Ƀuh. Kơ ñu dua ƀuh. Hă, ơi, anai. Thâo ôh, ñu ka mơ̆n tŏ anăp ôh. Kơ anai tê. Drơi hrơi pơ anai lĕ ñu mơ̆, drơi ka mơ̆n. Mơ̆ tŏ čing mơ̆, mơ̆ lĕ. Tơ mơ̆ lĕ pơdah drơi hrơi pơ anai, lĕ tŏ anăp ka kiăng ôh. Pai tĭt tui. Mrâo tŏ Sài Gòn mă anăp ñu tŏ. Ai tŏ hai ñu, lăng mơ̆ lăm dong ih. Djŏp tŭm čô anăp kơ yơh dêh, sơkŏn, sơkŏn, sơkŏn. Khăp tŏ anăp kơ hơ̆n tê. Lĕ anŭn dêh, lĕ, ka lĕ dêh sơkŏn hŏ. Phung anăp ñu thâo bruă ñu lĕ, thâo pĕ bruă, thâo anŭn tông kơ, ñu brơi, ƀô̆ mơtam. Anai ñu ta lĕ anŭn, anŭn, mă thâo khăp săm soh anŭn ñu khăp lĕ, ñu ƀơ̆ng lŏn ƀôn sang. Yua anŭn, anŭn, yua anŭn ñu mă anŭn ñu brơi anŭn, lĕ sang hă. Lĕ khăp anăp biă mă soh. Lĕ khăp anăp biă mă soh. Lĕ soh anŭn ñu ƀơ̆ng ngăn. Ñu ƀơ̆ng ngăn anŭn ñu brơi anăp ñu. Tơ anŭn soh. Lĕ sang, ka djŏ lŏn tah, phă, kra. Hai tông sang ñu lah. Djŏ lŏn ôh. Kơ ngă prŏng kơna anŭn yơh. Dêh du lịch mơ̆ hŏ, dêh anŭn tăk tơr mơ̆ hŏ. Mơ̆ không bao giờ thiếu. Ih. Mrâo hĭ, ih mrâo mơ̆, mrâo kơ pĕ hĭ, kơ mơ̆ nơ̆ng gao. Anŭn tơnuk ih. Mơ̆ tui ƀu dêh anai, anai anŭn snei ñu ngă anai. Dia tôl đi, tôl đi, jing. Mơ̆ tui ôh. Ƀu ñu ñu anai. Mơ̆ tui ôh. Ƀu tui. Tui ƀiădah lĕ ñu, ñu anŭn. Sĭt. Ñu čŭ kơ rup anai. Čŭ ih ta ñu mă anŭn pơkŏn kơ. Dê mă anŭn. Mă anŭn, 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 ih ta. Mă anŭn kăn ñu anŭn tui ôh anŭn. Alah. Mă anŭn pơkŏn ƀu kơ tui mă klip čŭ ƀu kơ ai anŭn, ñu hmâo yui pơkŏn. Mă anŭn kăn anŭn. Anai, 15 mơnit laih, hă? Snăn mơ̆ pă, mông anai hrơi anai lĕ jing, kâo kiăng čih tơlơi mă kơ kuai anai. Anŭn kâo bơni kơ abih bang ƀing mơ̆ wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơi hmâo mơnit mông, ruă ruê, lu lăp lañ, hăng tơlơi hrơi anai. Anai ñu tŏm hrơi anai, mơi hmâo bưp ayŏng adơi kơ mơi tŭ ngui ñum ia. Rĭm hrơi mơkŏn anŭn sui sui hơwăt mơ̆, hŏp lian, ta pơdah, dua mlan sa blư̆. Bưp mĕt wa ayŏng adơi mơ̆ng anai, tơ kơ mă bruă, pơdah tơlơi pơhing soi, rĭm hrơi. Anai lĕ, adơi Quynh anai lĕ, ñu Dak Lak News. Adơi kâo lĕ dua, ayŏng adơi, Jrai News Free, leh dŏ Dega News. Anai lĕ kơ dua, ngă dua ai khua lĕ. Dua, kơ, yơh, ƀă. Lŏn mrâo, tê mrâo. Lŏn mrâo, tê mrâo ñu lĕ, ñu kah hăng tơlơi đaŏ, ñu arweh hăng ƀăng pơhiăp Ơi Adai, leh dŏ nao tơlơi pă ñu dih. Anai. Nao tơlơi wê. Kâo kăn wê, kâo khai kơ bruă kâo kơnai kâo dih. Ƀu ih lĕ mă bruă, kiăng thơ hăng tơlơi đaŏ anai yơh. Anŭn yơh, pă, pô kâo kơnai lu tơlơi soh sat ñu, ta kơ mă ih kâo. Pơ anai anŭn kơ kâo. Dega News ih. Ơ, ai ñu? Dega News ih. Dega. Dega, ok. Ñu anŭn tơkŏp anŭn, Dega News anŭn, ơi anŭn. Mơ̆ng kơ anai tơngut ñu dŏ lăp lañ mơ̆, tơmai, ră anai ñu kŏp. Hmâo ñu anŭn mơ̆, hmâo ñu mih ñum ayŏng adơi ah. Ngut. Anŭn, bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi, ƀôn sang, hmâo mơnit mông mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng, bơni kơ abih bang.